Hello friends, tini je job ni notification wngkha, thanai 25 tarik 4 mas 2022 tarik o no okhormani, omo wngkha TTAADC ni bisingtwi no doctor lajaknai, omo wngkha direct interview lawai no selection khlaijaknai, mo iro rwjak tongo, walk in interview ni date rwjak tongo, 10 tarik May mase 2022 tarik, start date ro thangwi no interview ma rwnai. O interview rwnai thangphuru swijak tongo, original document with photocopy xerox. Omono tilangwi ma thangnai. Ero swijak tongo regular basis job lajaknai. Phaidi hinkhe chwng tabuk number of post nailainai. Number of post wngkha four tongo. Ero rwjak tongo gynecologist wngkha one, surgeon one, pediatrician tongo one, MD medicine tongo one. 2 number rwjak tongo scale of pay. Scale of pay wngkha 15,600 ni simi 40,100 jora with grade pay rwjak tongo 5,400 taka. Phaidi hinkhe chwng tabuk education qualification nailainai. MBBS course pass khlaijak nangnai any recognized medical college ni. 1 year compulsory internship training course pass certificate tongna nangnai hinwi sajak. Phaidi hinkhe chwng age proof nailainai. Age proof wngkha up to 40 years. Iro rwjak tongo ST, SC ni bagwi 5 years relaxation. Hinkhe 45 years jorano rwmanai ST, SC rok. Having knowledge of any indigenous language of Tripura. Tripura ni kaisa language mana nangnai hinwi sajak. Omo wngkha application form. O form no fill up khlai norok iro address rwjak tongo Chief Executive Officer, TTAADC Khumulwng, Jirania, West Tripura. Iro pin code rwjak tongo. Logi tilangthai tongo iro photocopies of marksheet of education qualification, MBBS pass certificate, internship registration certificate, caste certificate, age proof certificate and nationality certificate with his or her application. Omo hai certificate rok logi tilangna nangnai hinwi sajak. To friends, omo wngkha je thanai 25 tarik 4 mas 2022 tarik okhormani TTAADC ni bisingtwi je doctor job ni bagwi. Tei omo hai job ni video naina bagwi Hasteni Job channel subscribe khlai, support khlai di, tei video no like khlai di, tei share khlai di. Video no paithak jora naina bagwi hambai.